Здравствуйте. Киирэликтэр тохтоох хотторобун да кыайа. Араду. Программирование роботов диэн направление кружок алаячтабын. Так, билигин биһиги Trick Studio программа программ установкалыырга уонна Trick Studio программаҕа EVO 3 роботы программалыырга уонна датчиктарын көрүөхпүт биһиги робоппутун үүрдэн. Так, манна бу бэйэм эрдэттэн компьютер бар. Тохтоон Компьютер бар манна эрдэттэн бу Trick Studio программаны оһотторбутум манна хайда установкалыырга. Манна Trick Studio буларбытыгар поисковикка тохтоон мантан таххан. Trick Studio диэн көннөрү поисковикка суруйабыт браузерга. Trick Studio диэтэхпитинэ бэйэтэ манна trickset.com диэн бу таһаарар бастакы. Онно киирэбит. Манна сразу скачать диэхпин сөп, либо манна Trick Studio уонна араастара бааллар манна. Trick Studio уонна Trick Studio Junior игин диэннэр бааллар. Биһиги мантан Trick Studio диэни талабыт. Уонна операционная система биһиэнэ үксүн аҥаар киэнэ бу Windows буолар, ол иһин Windows талабыт. Скачать диибит. Так, манна загрузки диэн галан Скачать диибит. 64 эрэ мегабайттаах бу. Так, көрөбүт. Бу манна бэйэтэ эмиэ же бу сайтка бэйэтигэр же туохтаах хайдах үөрэтэрэ туоҕа бу программа туһунан бэйэтэ барыта баар. Холобур, Трик диэн бэйэтэ специальный робот ити EV3 игин диэбит курдук гына. Нары бу манна Трик студияҕа биһиги робоппытын манна 2D модель көрөн олоророн программалыахпын онтукатынан үчүгэй. Ол иһин биһиги онон программалаан көрөбүт. Олор робоппутун үүрдэбит уонна бу манна компьютерга бээтигэр көрөбүт диэбит. Так, бу манна бу атын роботтар сылдьаллар. Тохтоор манна ханнара баар Trick Studio диэн киирдибит. Так, Trick Studio диэн туох туһунан быһыт 2D модель көрдөрө сылдьара. Бу Trick диэн бэйэтэ роботын киэнэ бу курдук буолар. Биһиги манна 2D моделин EV3 киэнигэр уктулугар уларытабыт. Холобур, датчик расстояния кинилэр көрө сылдьаллар. Билигин биһиги эмиэ датчик расстояния хайда үлэлиирин көрүөхпүт. Уонна же маннык бэйэбит эмиэ барьер уруһуйдаан көрүөхпүт. Так, манна хайдах установкалыырбыт, холобур, Windows 7, Windows 8, 10 хайдах установкаланара, туохтаххара, холобур, бастаан установкалыан иннигэр разрешение ыйтар. Манна бэйэтигэр регистрацияланыаххытын сөп. Так, манна загрузки диэн киириэххэ Бу манна эрдэ установкалыыр дьыл тугум баар манна дьиҥинэ. Установкалыы турар. Версията уонна манна уларыйа турар бу туохха киирдэхпитинэ. Холобур, скачать киирбит, манна версията, холобур, версия баһаам бүтэ версията быһыдар. 2021 уонна точка один диэн версията быһыдар. Так, скачивайдаан бүтэн эрэр. Бүттэ. Мантыкабытын открыть диибит. Далее диэни баттыыбыт. Бу манна ханна установкалыырын путь булларабыт. Холобур, миэнэ манна бу манна буоллун. Диэтэххэ тохтоон эрэ. Создать папку диэбит. Уонна Trick Studio. Studio. Папкабытын таллыбыт. Тахтары бу манна эрдэ установкалана сылдьыбыт. Ол иһин бу манна атын туохха булбат. Так, оччоҕуна биһиги манна киирэбит. Установкалыы сылдьыбыт Так, уонна туу установкалыыр манна олор. NXT робот бэйэтин 3 роботын поддержкалын сөп уонна NXT уонна EV3 биһи EV3 диэн наада. Манна EV3 диэҥҥэ галочка турарын эбээт өйдөөн көрө сатыыбыт. Уонна далее диибит. Согласие берет лицензияҕа далее диибит. Aptrix Studio далее установить. Так, завершить диэбит. Уонна программа бэйэтэ запустанна манна раз. Тохтоон эрэ бу манна. Так, киирдибит. Открыть проект диэн киирэбит. И открыть, создать проект. Меня холор хаҥа проектин, биһиэрдэ проектин хуруйар буоллахпытына инньэ открыть проект диибит. Так, манна киирдэхпитинэ биһиэхэ бу начало диэн баар буолар. Лоуревы 3 робот программатыгар бу этохтан отладка диэн көрдөхпүнэ манна 3 роботыгар хэппэ бу манна биһиги EV3-га көһөрөн биэрэбит. Настройки диэн киирэбит, настройки уонна роботы диэн баар манна. Роботы уонна Lego EV3 диэн. Применить. Окей. Ладно, биһиэхэ манна EV3 робот уже бу хомуллубут икки икки мотордаах, икки өлүһэлээх уонна бу датчиктарбытын биһи манна бэйэбит присоединяйдахпытына. Мотордарбыт Б уонна С холбоно сылдьаллар. Физикалаах, холобур, реалистичность физики диэн төрдүн көрдөрүөҕүм. Так, робоппыт билигин биһиэ начало диэн баар программабыт. Бу редактор диэҥҥэ программабыт, отладка диэҥҥэ робоппытын көрөбүт. Так, отладка диэҥҥэ хайдах гынабытый биһи? Отладкаламмы робоппытын хамсатыахпытын сөп. Бу кыһыл крестик биһиэ начальный точкабыт буолар. Начальный точкабытын биһи ханна баҕар ылан ууруохпутун сөп. Холобур, уонна ханна баҕар эргитиэхпитин сөп. Начальная точка туохха нааданый диэн. Начальная точка холобур биһиман турар буоллахпытына бу назад вернуть робота в исходное положение диэтэхпитинэ холобур бу хара кнопка диэн. Манабаттар робоппут ол же балаһыанньаҕа төҥнөр. Либо манабаттыыбыт. Биһиэхэ бу начальная точка программалыырбытыгар наадалаах буолар холобур. Так, робоппытын маннык датчик эптэхпитинэ эмиэ маннык хамсатабыт. Так, холобур, биһиэнэ манна турдун робоппыт, аны биһи робоппытын иннигэр үрдэн көрөбүт. Так, иннигэр үрдэрбитигэр тугу гынабытый? Биһиэхэ началобыт баар эрдэттэн киирэ сылдьар. Начало, конец диэн бу биһиэнэ алгоритма диэн буолла. Холобур, цикл, уонна действие диэн баар, уонна ожидание диэн бааллар. Рисование диэн өссө баар манна эбии. Так, биһиги билигин алгоритм уонна действие уонна ожидание диэнинэн үлэлээн көрөбүт. Так, биһиги кинини робоппытын иннигэр бар диэн команда биэрэбит. Моторы вперед диэн ылан, блогу ылан иннигэр уктуубут. Ол аата биһиэнэ порты диэн Б уонна С биһиэхэ баарын көрдөрбүтүн курдук эрдэттэн киирэ сылдьаллар бу манна. Моторы диэҥҥэ Б, Д, Ц, Б, Ц Б уонна Ц мотуор киирэ сылдьаллар. БЦ 100 скороһынан иннигэр бар диэн команда биэрдибит. Онтон биһиэнэ робоппыты ыйытар төһө бириэмэ үлэлиибиний диэн. Төһө бириэмэ либо киниэхэ биһи робоппытыгар датчига суох, ол иһин биһи киниэхэ таймер ылан угабыт. Мантыкабыт миллисекунданнан ааҕар. Холобур, 1000 миллисекунда биир сөкүүндэ буолар. Биһиги манна үс сөкүүндэ иннигэр бар диибит. 3000 миллисекунда. Онтон конец программы биһиэхэ үс сөкүүндэ барда, онон кэнниттэн конец диэн ылар буолла. Бу кэннэ бу блоктарбытын биһи холбуохпутун наада. Маннык гынан баран запуск туһатаатахпытына, холобур запустуурга бу play кнопку выполнить диэн ылан баттыыбыт, либо манан баттыахпын сөп. Биһиэнэ холобур конец диэн блок суох диэтилэр манна. Ол аата биһиэнэ соединение суох. Хас биирдии блогу биһиги эбээт ман соединяйдыктаахпыт. Так, соединяйдыбытыгар бу халлаан күөх точка. Бу маны правая кнопка мыши баттаан туран иннигэр стрелканы тардабыт, либо левая кнопка мыши баттаан туран, он либо правая кнопка мыши баттаан туран маны бэйэбит уруһуйдуубут. Линия уруһуйдаатахпына манна холобур төһө баар токуркуннахпытына бэйэтэ манна көннөрөр. Киниэхэ блоктан блокка диэри тардыахха наада. Так, уонна запустан көрөбүт. Уруокпут начальнай точкаттан үс сөкүүндэ иннигэр барда. Төҥүннэрэбит уонна аҥаттан запустан көрөбүт. Иннигэр барда, эмиэ тохтоото. Үс сөкүүндэ барда уонна тохтоото. Так, бу кэннэ биһиги эмиэ дальше действуем. Бу конецпыт эбэһээт баар буолар холобур программа бу кэнниттэн. Биһиги конецпытын ылан тардан биэрэбит. Тоҕо диэтэр манна эбии эмиэ соединение уруһуйдаабат курдук гына. Холобур, үс сөкүүндэ иннигэр барда, ол кэннэ развороттаа диэн команда биэрэбит биһиги уруһуйбутугар. Эмиэ мотору вперед диэн ылан уктубут. Манна биир моторбут иннигэр эрийэр, б мотор иннигэр эрийдин уонна моторы назад. Холобур, ыс мотор кэннигэр эрийдэ. Скороһа эмиэ 100 диэн сылдьаллар. Так, бу кэннэ эмиэ таймер ылан угабыт. Так, маннык гынан баран сүүрдэн көрүөххэйин эрэ. Иннигэр барда үс сөкүүндэ уонна развороттаата бу биир сөкүүндэ. Бу мотор иннигэр сүүс сүүс скороһынан эрийдэ уонна ыс мотортаах манна скороспытын кыччатан биэриэххэйин эрэ. Так, скороспытын кыччатарбытыгар либо бу любой значениены уларытарбытыгар бу манан уларытыахпын сөп, либо бу үөһэ баар значение диэн баар. Бу манна 50 диэхпин сөп, либо бу манан уларытыахпын сөп 50 диэн. Холобур, ол аата биһиэхэ скороспут манна биэһон буолла, манна эмиэ биэһон буолла. Манна эмиэ скороспутун эмиэ уларытыахпын сөп. Холобур, 30 диэтибит бытаан соҕустук барарын курдук гына. Так, уонна запустан көрөбүт. Начальный точка төҥүннэрэбит робоппытын уонна запустуубут. Отут скороһынан бу барда үс сөкүүндэ. Так, биһи манна өкүүндэбитин өссө эбэн биэриэхпин сөп. 5000 миллисекунда. Ол аата 5 сөкүүндэ иннигэр барар. Начальный точка төҥүннэрдибит, иннигэр барда. Развороттаата. Так, бу развороппут хитэри тиийбэтэ. Ээ, иһитэр тиийбэт аһара барда. Ол иһин биһи маны өссө кыччатан биэрэбит холобур 800 миллисекунда диэтибит. Ол аата нуоһалай аҕыс сөкүүндэ. Так, аны иһитэри тиийбэтэ. Ол аата 950 диэн көрөбүт. Программалыырбытыгар, программа запускайдыырбытыгар эбэһээт начальный точкаттан көрөбүт. Иннигэр барда уонна буоллара почти тиийдэ. Так, маны эмиэ өссө уточняйдаан биэрэбит. 930 диэн көрүөххэйин. Так, эмиэ начальный точка уонна запустуубут. Иннигэр барда. Разворот. Так, аһары баран иһэр бу. 25 диэн көрөбүт эмиэ. Муруоп начальный точка төҥүннэрдибит, саапыстаатыбыт. Бу майгыннаата. Онтон бу маннык шукурда эми действиетын холобур хатылатыахпытын сөп. Холобур бу курдук развороттаата, ол кэннэ эмиэ иннигэр бар диэн команда биэрдибит. Иннигэр эмиэ хас эрэ өкүүндэ иннигэр бараҕын диибит. Так, скорость манна 100 диэн буоллун. Бириэмэбит үс сөкүүндэ. Үс тыһыынча миллисекунд диэтибит. Так, назад уонна запустаан көрөбүт. Иннигэр барда 5 сөкүүндэ, разворот уонна сүүс куораһынан бу иннигэр үс сөкүүндэ бар. Так, бу просто действиялар. Холобур, биһиги бу манна алгоритм действия оҥордубут. Бу манна бастаан биһиги кинигэ команда биэрдибит БЦ мотор отут скороһынан иннигэр бар диэтибит, онтукабыт 5 сөкүүндэ барар диэн. Бу бэт туспа действие уонна ожидание буолла. Ожидание диэмит биһиэнэ таймер уктубут. Таймербыт ол аата 5 сөкүүндэ кини иннигэр барда. Онтон биһиги иккис действиебыт Б мотор иннигэр бар, С мотор, Б мотор бион скороһынан иннигэр бар, С мотор бион скороһынан кэннигэр бар диэн. Ол аата разворот оҥордубут киниэхэ. Онтукабыт 925 миллисекунда эргийэр диэтибит. Бу действиебыт оннук үлэлиир диэтибит. Ол кэнниттэн БЦ мотор сүүс скороһынан үс сөкүүндэ иннигэр бараҕын диэтибит. Ол кэнниттэн конец программы кэллэ. Бу маннык биһиги бу действиебытын бу э бу программа киэнин холобур действиебытын манна өссө уһатан биэриэхпитин сөп төһө баҕар гыныахпытын сөп. Холобур биһиги манна квадрат уруһуйдуур буоллахпытына либо ханна эрэ лабириҥҥа киирэр дуу робот иннигэр баран баран кэлин төҥнүөхтээх дуу гынар буоллахпытына бу маннык программалыыбыт. Так, биһиги бу манна действие уонна ожиданиеттан таймера диэн ылан туһанан көрдүүбүт. Дальше биһиги датчиктар көрүөхпүт. Манна ждать датчик касания, датчик света иһиннэр бааллар манна. Датчик расстояния, датчик расстояния диэн EV3-га ультразвуковой датчик буолар. Датчик расстояния либо датчик расстояния көрүөхпүт биһиги. Баарыннара туохха көрбүппүт ити сайтка көрүппүт ол курдук оҥорон көрүөх. Так, программабытын ылан хотторобут. Выделяйдаатыбыт уонна делит баттаатыбыт. Робоппытын начальный точка төҥүннэрдибит уонна робоппытыгар манна порты диэннэр бааллар. Бу бу блогу маны таһаарабыт. Блок быһыдар порты диэммитигэр Датчик расстояния диэн ылан угабыт. Так, датчик расстояния уже киирдэ. Биһиэхэ манна ультразвук хайдах барарын иһин барытын схематын көрдөрө бу манна. Бу датчик расстояния биһи маннык ылан уларытыахпытын сөп. Бу маннык сылдьар буоллах, бу аата конструкция буолар. Бу холобур робоппыт уже датчик расстояния маннык гынан холбоно сылдьар диибит. Холобур маннык гыннахпытына кини маннык сылдьар буолар. Мантыкабытын өссө эмиэ эргитиэхпитин сөп. Бу туора эргиттибит. Оччоҕо маннык сылдьар буолар. Либо кэннигэр ылан ууруохпутун сөп. Оччоҕо робоппутун кытта тэҥҥэ хамсыыр. Так, биһиэхэ билигин көннөрү иннигэр көрө сылдьара наада. Ол иһин блок иннигэр ылан уурдубут. Так, начальная точка төҥүннэрдибит. Робоппыт конструкциятын уже оҥордубут бу. Ультразвуковой датчиктаах EV3 робоппыт бэлэм буолла. Так, эмиэ же начало утка. Так, биһиги моторы вперед диэн ылан угабыт. Эмиэ БЦ мотор баар. Скороспыт манна 50 диибит. Ол кэнниттэн ждать датчик расстояния диэн ылан угабыт. Бу баарын таймеры куппут, ол курдук гынаара биһиги датчик расстояния уктуубут. Плата биһиэнэ моторбут, БЦ мотор, хаһан датчик расстояния бу манна сантиметрынан көрөр холобур. 15 сантиметр тугары көрдөҕүнэ Холобур, значение больше 15 сантиметртан улахан буоллаҕына манна меньше диэн холобур больше меньше диэн манна уларытыахпын сөп холобур. 15-тэн кыратыгар көрдөҕүнэ биһиги манна моторы стоп диэн команда биэрэбит. Ол кэнниттэн конец программы. Эмиэ же блоктарбытын соединяйдыыбыт. Онно запускайдаан көрөбүт. Отладка диэҥҥэ запускайдаатах робоппут бесконечно маннык бара турар буолар. Тоҕо диэтэр биһиэхэ манна барьербыт суох. Так, робоппун төҥүннэрэбит, программаны тохтотобут, төҥүннэрэбит. Так, манна барьер уруйдуубут. Это стена диэн буолар. Холобур, биһи барьеры көрдө, 15 сантиметр барьеры көрдөҕүнэ, Биһиэнэ робоппыт тохтуохтаах диэн команда биэрдэ. Иннигэр барда. Бу тохтоото. Расстояниетын көрүнэрэ бу правай муннукка көрдөххүтүнэ быһыдаллар холобур сенсора диэн быһыдар. Биһиэхэ уонна манна обозначениелара холобур порт 1, порт 2, порт 3, порт 4 инде холобур сенсор 1, сенсор 2, сенсор 4 диэн быһыдаллар показаниелара. Правай мотор кэннэ эмиэ быһыдаллар. Холобур, бу мотор төөн эргийбитэ бу оборотунан ааҕар буолуммун. Төттөрү төҥүннэрэбит эмиэ запускайдаан көрөбүт. Иннигэр барда, тохтоото. Так, дальше эмиэ маннаатын действиені ылан уган көрөбүт. Так, моторбут тохтоото, ол кэннэ биһиэнэ холобур тохтообутун кэннэ кэннигэр бар диэн команда биэрэбит. Манна действие диэнтэн моторы назад диэн ылан угабыт. Эмиэ БЦ мотор, манна скорость 50 диэбит, манна эмиэ биэҕин диэххэ аһары түргэн буолбут. 50 диэтибит. Уонна манна на расстояние буолбакка эрэ таймер ылан туһаныахха. Так, манна 2 сөкүүндэ кэннилээ диэн команда биэрэбит. 2000 миллисекунда. Так, 2 сөкүүндэ кэннилээтэ. Ол кэнниттэн эмиэ стоп. Бу стоп команда биһиэхэ разделительная команда курдук буолар. Холобур, бастакы действие биһиэнэ иннигэр барда, ол кэнниттэн разделительная команда от стоп команда буолар. Моторы стоп диэтибит. Ол кэннэ кэннилиир икки өкүүндэ. Эмиэ разделительная команда моторы стоп диэн ылан уктубут. Так, билигин көрөбүт. Оруолбутун кэннилэттибит, иннигэр ыыттыбыт. Так, иннигэр барда ультразвуковой маны өйдөөн көрөөннөр бу расстояние бу көрдөрөр. Сенсор 1 Бу манна өссө көрдөрбүт 19-у көрөн баран кэннилээтэ диэтилэр. Иннигэр барда. Көрдө кэннилээтэ. Так, икки күндэ бүтэр, манна өссө эбэн биэрэрбит наада эбит. Манна үс сөкүүндэ диэххэ, үс тыһыынча миллисекунда. Так, билигин аны бу действиебытын холобур хаҥаттан бу манна хатылатар буоллахпытына, хан тугу гынабытый диэн. Холобур, конец биһиэнэ холобур моторбут программабыт кэлэн конецка кэлэн түбэһэн хаалар манна. Конец суола уонна программа бүтэн хаалар. Биһиэни бүппэтин нааратыгар конец диэн ылан хотторобут уонна бу бүтэһик бу бүтэһик стрелкабытын бастакыбытыгар ыытабыт. Ол аата биһиэнэ робот циклга киирэр бу манна. Кэннилээтэ, тохтоото, тохтоон баран эмиэ бастакы действиены кини хатылыыр. Так, билигин үлэтин көрөбүт. Кэннилээтэ, онтон эмиэ иннигэр барда. Манныгыддар стоп команда биэриэхтэр диэри кини манныгыддар. Так, аны биһиги бу иккардыгар разворот диэн ылан эбэн биэрэбит. Так, бу стоп командабытын эмиэ уһатан биэриэххэйин манна. Так, кэннилээтэ манна эмиэ эбии стоп команда эбэн биэриэххэйин. Уонна разворот моторы вперед бу мантан ыс моторун хотторобут уонна моторы назад Мантан Б моторун хотторобут. Аата биир моторбут иннигэр эрийдэ, биир моторбут кэннигэр эрийдэ. Скоростьпытын эмиэ 50 диэххин. Так, эмиэ манна таймерынан көрөбүт. Биирэ күндэ буоллум манна. Так, уонна запускайдаан көрөбүт. Так, тохтонор манна барьербытын өссө уруһуйдаан биэрэр эбит. Мантыкабытын начальная точкабытын манна чугаһатан биэриэххэйин. Уонна стенабытын манна холобур коробка иһигэр сылдьар курдук гына. Так, начальная точка төгүннэрдибит уонна запускайдаан көрөбүт. Биһиги бу манна холобур выходтаах курдук гына оҥорулла бирииҥҥэ сылдьар робот курдук гына оҥоруохпун Хаһан робоппут биһиэхэ манна бу выходы көрүөр диэри манна выход көрдүү сылдьар буолар робот. 15 күн 15 сантиметр тугу эрэ көрдө, кэннилээтэ, развороттаата. Тугу эрэ көрдө, кэннилээтэ, разворот, эмиэ иннигэр барда, эмиэ инни хатылыы сылдьар. Хаһан бу маннан даккыаҕар диэн. Уонна хас да действие бу холобур туохха игин туһаналлар маннык курдугу. Программаны бу робот пылесос иинньэн били бааллар дьиэҕэ. Дьиэни ууйаллар, били бэйэтэ сылдьар автономно сылдьар буолар. Бу маннык курдук действиелаах программалаах буолар. Иннигэр барар, датчик расстояния тугары көрдө, либо датчик касаниянан буолаллар сорох туохтар кинилэр. Биһиэнэ холобур дьиэни бу клин туһуун иин онтун мантаран дьаппатын курдук гына бу манна сылдьаргыт бу робот бу холобур быыкат булан таҕыста бэйэтэ робот. Ону маннык бара турар. Атын хоско барда бу манна сылдьан баран. Онтон эмиэ ханна эрэ барар. Бу манна программалаан биэрэбитин биһиги кэннилиир скороһын уларытыахпытын сөп. Развороттуурбутун маалы түргэтэтиннэриэхпитин сөп. Манна холобур скороһын 100 диэн көрөбүт. Кэннилиирбитин эмиэ скороһын эбэн биэриэххэ манна 100 диибит. Максимальная скорость 100 буолар. Так, начальная точка төгүннэрэбит уонна запускайдан көрөбүт. Иннигэр барда, кэннилээтэ, эмиэ түргэн маайытыгар киирдэ. Бу манна эмиэ иннигэр барарбытын эмиэ түргэтиннэриэхпитин сөп. Холобурбут аан маайыта сылдьар диэтэхпинэ. Бу скоростьпын уларытабыт. Стоп. Иннигэр барда. Көрдө, кэннилээтэ. Кэннилиир расстояниебытын эмиэ уларытан биэриэхпитин сөп. Угол разворота эмиэ уларытыахпытын сөп. Так, манна холобур мантыкабытын уһатан биэриэххэйин. Мгм. Так, бу манна дьиэ бу схематын курдук оҥоратар. Так, тохтонор. Ээ, бу программа утаххан хаалла. Программа уттаххан хаалла. Так, ити курдук гынан схемалаан бэйэлэрэ бу ЕВ3 холобур ити программа хоруйдууппут манна. Программа көтө турар туохтанара. Так, ити курдук программа боростой программаларынан холобур биһиги бутуу эмиэ инник туһалаах холобур роботтар ити робот пылесос иин ылан көрдөхпүнэ хайдах үлэлииллэрин инниккынан быһаарсан көрүөхпүтүнэ холобур бэйэбит эмиэ инник курдук эмиэ оҥорон көрүөхпүтүнэ бу манна действующие ити модельдары конструктордары оҥорон бараммыт. Боростой программаны бу холобур хайдах үлэлиирин, уже датчик расстояния хайдах үлэлиирин игин быһаарсан баран, инник бэйэбит оҥорон көрүөхпүтүнэ. Холобур, төһө расстояние барарын, разворотун, төһөнү разворот туохтааҕын, скороһын, төһө элбэх ири баран баран атын хоско таххарын, ону игин барытын ылан уоттаан көрүөхпүтүнэ бу манна, бу Трик студия программаҕа. Так, чэ, болҕомтоҕо тиийин баһыыбаларын. До свидания.